Like my wife said, we're Como continuing the journey. continuamos la jornada, como mi esposa dijo. You know, the chapters are very short, Los capítulos son bien cortos. so you could read them like 6, 7 times. Usted lo puede leer 6, 7 veces. But it's a lot of deep stuff in there. Pero es algo bien profundo. I think it's the foundational piece that we are all missing sometimes. Es el pedazo de fundamento que a veces estamos necesitando. Because sometimes we allow our circumstances to be in the forefront of things. Porque a veces permitimos que nuestras circunstancias sean lo que esté al frente. But like this chapter has been talking about, Pero como este capítulo ha estado hablando, we gotta make Jesus central in our lives. tenemos que hacer que Jesús sea el centro de nuestra vida. And that's the title for today, the centrality of Jesus Christ. Y ese es el título de hoy, la centralidad de Jesucristo. We gotta make him foundational. Tenemos que hacerlo Él como nuestro Because fundamento. without that, Porque sin eso we're gonna be swayed every which way we vamos a ser alados a cualquier lugar que el enemigo quiera alarte. We must stay put. Tenemos que We mantenernos. must trust. Tenemos que I confiar. know it's hard, Yo sé que es but we difícil, must trust pero tenemos que confiar in the journey that he has set out for each and every one. en la jornada que Él ha puesto para cada uno de nosotros. Our journey, Nuestra jornada. there's gonna be so many things Van that a are haber gonna happen. tantas cosas que van a suceder. You're gonna go through certain Vas a things. pasar por situaciones. You're gonna battle with certain Vas a things. batallar con ciertas Because cosas. at the end of the day, we're human. Porque a lo último del día somos But humanos. when we learn to trust, Pero cuando aprendemos a confiar, we stay founded in what the word tells us. nos mantenemos fundamentados en lo que la palabra So nos let us dice. come to our feet. Vamos a estar así puestos en Let pie. us read in the book of Colossians. Vamos a leer el libro de Colosenses. The book had it chapter 1 verses 18 to 20, but I had to go back a little. El libro lo tenía el primer capítulo de Colosenses del 18 al 20, pero yo tuve que ir hacia atrás. Yeah, I had to go to verse 15 Yo tuve que ir al versículo 15 so that we understand para poder entender who Jesus is. quién es Jesús. Did you hear what I said? ¿Escuchó lo que dije? We need to understand who Jesus is. Tenemos que entender quién es Jesús. We might think he's a mere man, Quizás pensamos que es simplemente un hombre. and he was 100% man, Y sí era 100% hombre, but he was also 100% God. pero también era 100% Dios. Him and the Father are one. That's what Él the word y el tells us. Padre son uno, eso es lo que la palabra nos dice. And the Bible, Y la Biblia, and along with that is the Holy Spirit. y con eso también es el Espíritu And de the Dios. Bible doesn't specifically tell you the word Trinity, La Biblia no aparece la palabra específicamente Trinidad, but that's what we understand it to be. pero eso es lo que nosotros entendemos que That es. he's one in his essence, Que Él es uno en su esencia, three persons. tres diferentes personas. Father, Son, Padre, the Hijo Spirit. y Espíritu. All one. Todos One of them can't uno. do anything without the other. El uno no puede hacer algo sin el otro. They are all one. Ellos son todos uno. And they all have different functions Y ellos tienen diferentes per what the funciones, Word of God tells por us. lo que la palabra nos enseña. So let us begin to read. Vamos a The word is comenzar a leer, la palabra se lee read in the name of the Father, en el the nombre Son, del and the Padre Holy y del Spirit. Hijo y del Espíritu We're Santo. going to start with verse 15. Vamos a comenzar en el versículo 15. Look what it says. Mira lo que dice. He is the image of the invisible God, Él es la imagen del Dios invisible, the firstborn of all creation. el primogénito de toda la creación. People stop there and be like, oh, look. La gente He's a se para created ahí being. y dice, mira, párate ahí, viste que Él fue creado. But it's just giving you and I Pero simplemente te están dando a a ti y a way mí to look at things. una That he forma was the first in everything, de ver las cosas, porque Él fue el primero en todo, not in creation. no en creación. Verse 16. Verso That's why it's good 16. to keep reading. Por eso es que es bueno It says, seguir for by him all things were created. leyendo, porque en Él fueron creadas
todas las So if cosas. he was a created being, how could he create? Si Él fue creado, ¿cómo Él puede ser creador? That's why you got to continue to read. Por eso tiene que continuar leyendo. For by him all things were created in heaven and on earth. Porque por Él fueron todas las cosas creadas, las que hay en los cielos y las que hay en la tierra, Visible and invisible. visibles e invisibles. Whether thrones or dominions, Sean tronos, sean dominios, or rulers or authorities, sean principados, sean potestades. all things were created through him Todo fue creado por medio de Él and for him. y para Él. And he is before all things. Y Él es antes de todas las cosas. And in him all things hold together. Y todas las cosas en Él subsisten. Think about that. Piensa en eso. In him all things hold together. Y Él es en Él todas las cosas subsisten. And he is the head of the body, Y Él es la cabeza del cuerpo, the church. que es la iglesia. He is the beginning, Que Él es el principio, the firstborn from the dead, el primogénito de entre los muertos, that in everything para que en todo he might be preeminent. tenga la preeminencia. We'll discuss that word preeminent. Vamos a discutir esa palabra preeminencia. Verse 19 says, For in him all the fullness of God was pleased to dwell. Versículo 19, por cuanto agradó al Padre que en Él habitase toda plenitud. And through him Y por medio de Él, to reconcile to himself all things, reconciliar consigo todas las cosas, whether on earth or in heaven, así en las que están en la tierra como en las que están en los cielos, making peace haciendo la paz by the blood of his cross. mediante la sangre de su cruz. Yo, that is so deep. Eso es tan profundo. That It is crazy. That's a mind twister, right? You're Es- like, oh my goodness. Eso es como que te deja la mente But pensando. That's the Apostle Paul. He was so smart. in Pero el his days. apóstol Pablo era tan inteligente en sus He días. was such a student. Era un of what it is, the estudioso. Word of God. You guys can have a You seat. may be seated. Se You puede know, sentar. He was so astute in his studies. Él era el mejor en sus estudios. Studied with the best rabbi. Él estudiaba con los mejores rabines. So that's why he had to kind of. Por eso él tuvo que... A lot of people have problems with the way he writes things because they think he contradicts. Muchas personas tienen ¿verdad? Trabajo de lo que él ha escrito porque quizás se ve como que él se contradice. A lot of what Jesus taught. Muchas de las cosas que Jesús... But if we read Pero the si Bible leyéramos altogether, la Biblia junta, we would understand entenderíamos much more. mucho más. So I'm going to begin with a question. Voy a comenzar con una pregunta aquí. Have you ever wondered why the enemy has tried to remove the name of Jesus? ¿Se ha preguntado alguna vez por qué es que el enemigo quiere remover el nombre de Jesús? Ever wondered why he's always trying to take away his name being spoken in schools, ¿Alguna vez se ha preguntado por qué es que el enemigo quiere remover su nombre de las escuelas, in public parks, en lugares públicos, removed from bridges, de los puentes, statues, de las estatuas? being spoken in the media now? Eh, You can't even say Jesus. Ahora en las redes sociales ni siquiera puedes decir el nombre de Jesús. And even when you enter your own home, Y aun cuando entras en tu propia casa, you say the word Jesus and it makes people furious. usted dice la palabra Jesús y pone a la gente furiosa. Don't talk to me about Jesus. No me hables de Jesús. I was one of them. by the Yo way. era uno de ellos. When my mom used to bring me the gospel, I used to be like, yo, Cuando mi mamá me traía el evangelio, yo decía, I do not want to hear about yo no Jesus. quiero escuchar de Jesús ahora. But have you ever wondered why nowadays, and forget about the Middle East, you talk about Jesus in the Middle East, ¿Alguna vez se ha preguntado por qué es que lo quieren remover y ni siquiera hablar del Medio Oriente? Porque en el Medio Oriente or in Africa, o en África or in North Korea, o en Corea del Norte or in Japan, o en Japón or in China, o en China,
all those churches are underground churches. Todas las iglesias que hay ahí son iglesias que están por debajo de la tierra. And all of them Y todas ellas willing to lose their life están dispuestos a perder aún su vida to serve God, para poder servir a Dios, to serve Yeshua. para servir a Jesús. The reason why Satan La razón por qué Satanás has been trying to get rid of his name, ha tratado de quitar su he's done nombre, it for ages, lo ha hecho por muchos años, is so that he can neutralize es para que él pueda neutralizar spiritual authority. la autoridad espiritual. He's trying to diminish absolutes Él está tratando de disminuir los absolutos and obscure the truth of the gospel. y oscurecer la verdad del evangelio. You go to churches nowadays Usted va a la iglesia and they give you a gospel that is not right. y te dan un evangelio que no está bien. They give you a gospel that is washed up. Te dan un evangelio que está siendo lavado. And the reason why it's so washed up Y la razón por la que está tan lavado is because the pastor is afraid to speak the truth of the gospel. es porque el pastor tiene miedo de hablar la verdad del evangelio. One thing about the gospel, Una cosa del evangelio it shouldn't tickle your ears. no debe darte cosquilla a tus The oídos. gospel is not here to tickle our ears. El evangelio no está aquí para darle cosquilla a nuestro The oído. gospel is here El evangelio está aquí to break us down, para quebrantarnos, to rebuild us, para volver a and to bring construirnos us back up y para volver a so ponernos en that we pie, can live by it. para que podamos vivir por eso. That is why the gospel is here. Por eso es que el evangelio está aquí. The enemy has always tried to diminish. Y el enemigo siempre ha tratado What the gospel de is about. disminuir lo que es el evangelio. For us believers, Para nosotros los the creyentes, name of Jesus, el nombre de it Jesús signifies salvation. significa salvación. Without Jesus, there's no salvation. Sin Jesús no hay salvación. Where are we without Jesus? ¿Dónde estamos sin Jesús? Without him taking the necessary steps Sin que Él tomara los pasos necesarios to what the word says Para to reconcile us all back to the Father. lo que la palabra dice que nos reconcilia nuevamente hacia el Padre. Where would we be? ¿Dónde estuviéramos? He signifies salvation for each and every one of us. Él significa salvación para cada uno de nosotros. Another thing it Otra cosa, signifies ¿qué significa? is ultimate authority. Es la autoridad última, And it is also a direct challenge o por sobre todas las cosas, y es también un reto to opposing forces. para las fuerzas It opuestas. says demons know him, but they what? Dice que los demonios lo conocen y ¿qué? They tremble. Ellos tiemblan. What are you here to do with us, O Son of God? ¿Qué es lo que viniste a hacer, o tú, hijo de Dios? And he just stepped out of the boat. Y Jesús lo único que hizo fue se bajó del bote. And they're already like, oh, what do you come to do with us? Y ya los demonios decían, pero ¿qué viniste a hacer con nosotros? Because everything he is, Porque todo lo he opposes evil. Él se opone a la The maldad. spiritual forces that try to captivate each and every one of our minds. Las fuerzas espirituales que tratan de cautivar cada una de nuestras mentes, Oh yeah, that mentality o esa mentalidad that brings us down, que nos mantiene abajo, that makes us depressed, que nos hace that depresivos, confuses us. que nos Oh confunde. yeah, that's the enemy. Ese es already. el enemigo. But the name of Jesus, Pero el nombre de Jesús, oh, he opposes that. Él se opone a eso. What Satan has done Lo que Satanás ha is tried to mock Jesus es tratar de burlarse de and Jesús has tried to deceive the masses y tratar de engañar a las so masas that they will not believe in him. para que ellos no puedan creer en Él. Believe in his true kingship. Creer en su verdadero señorío. Come on, he's the Lord of Lords. Él es el Señor de señores, He's the King of Kings. es el Rey de He reyes, is the Prince of Peace. Él es el Príncipe de paz. Amen. When you look at Colossians chapter 1, Cuando verse usted 15, ve a Colosenses capítulo 1, versículo 15, the title that Paul uses el título que Pablo utiliza is the preeminence of Christ. es la preeminencia de Cristo.
bíblicamente, preeminence. Eminencia. Listen to what it means. Escucha lo que quiere It decir. means holding the highest rank, Es que tiene el rango más alto, supreme authority, autoridad suprema, and is first above all things. y es primero sobre todas las The cosas. Greek word La palabra griega, proteo, means to be first, significa de ser primero or to hold in first place, o de aguantarlo en el primer lugar, in rank y en rango or in influence. o en influencia. Who are we influenced by, church? ¿Por quién estamos siendo influenciados nosotros, iglesia, en estos días? Who do we believe is in first place or in rank? ¿Quién in our creemos que está en primer lugar o rango en nuestra lives? I vida? want you to think about that. Yo quiero que usted piense en eso. In the Old Testament, En el Viejo Testamento, it generally translates from the Hebrew word madar. generalmente es traducido de la palabra hebrea modar. It's M-O-T-H-A-R. Like mother, M-O-T-H-A-R, but with the A-R instead of the E-R. como madre en inglés, pero con la A en vez de la E. Listen to what that means. Mire lo que esto quiere It decir. means excellence, Significa excelencia, or what is over or above. o que está sobre o por encima. Preeminence, Preeminencia, over all things, sobre todas las cosas. supreme Supremo, authority, autoridad over all sobre things. cosas. You want some biblical examples? ¿Quiere ejemplos Here's one- bíblicos? Aquí hay uno. here's one in the book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 19. Aquí hay uno en el libro de Eclesiastés 3:19. Here's an example of who we are. Aquí hay un ejemplo de quiénes somos. For what happens to the children of man, Porque lo que sucede a los hijos de los hombres and what happens to the beasts y lo que sucede a las bestias is the same. es un mismo suceso. As one dies, Cuando como uno muere, so dies the other. así mueren los otros. Listen to what it says. Mira lo que dice. They all have the same breath, Y una misma respiración tienen todos. and man has no advantage over the beasts, Ni tiene más el hombre que la bestia, for all is vanity. porque todo es vanidad. That is who we are. Eso que somos That is nosotros. who man is. Y eso es lo que el hombre y la mujer es. And the problem is Y el problema es that at times we try to be que a veces nosotros queremos ser por encima, queremos we want to rule even in our actions over God. Queremos gobernar aún en nuestras acciones por sobre Dios. We want to live my life, Quiero vivir mi vida, the life that He has put breath. la misma into vida the lungs. que Él es el que te ha dado respiración y aire en tus And pulmones. look who He compares us to. Y mira con quién Dios nos compara, The beast. con una bestia. You want to know why? Because it says, if you keep reading those verses, Si usted continúa it leyendo esos says versículos, dice that from dirt we came, and dirt que we de shall. la tierra vinimos y a la tierra volveremos. We are but limited beings. Somos seres limitados. Here's another example in, Aquí hay otro- in the third epistle of John. Aquí hay otro chapter 1, ejemplo verse 9. en la tercera epístola de Juan He gives an example. 1:9. And Da un ejemplo And sometimes we got to call it out. y a veces tenemos que llamarlo como es. He says, Él here's what dice, John says. I have written something to the church, Yo he escrito a la iglesia, but Diotrephes, pero Tefres, yo, he straight up put his name in the Bible. él puso su nombre en la Biblia. Like, no mercy, no nothing. He just Sin put him out misericordia, there. él lo puso ahí. He says, but Diotrephes, Pero Diótrefes, who likes to put himself first. al cual le gusta tener el primer lugar entre todos. Look at what John says. Mira lo que Juan Does dice. not acknowledge our authority. No nos recibe. Who is your authority? ¿Quién es tu autoridad? Who can be our authority ¿Quién puede if ser not God? nuestra autoridad si no es Dios? And here's Diotrephes, Y aquí
3 veces, not acknowledging that. no reconoce eso. In other words, En otras palabras, he was taking the preeminence él quería tomar la preeminencia that belonged to Christ. que solamente le pertenecía a Cristo. Jesus for us, church, Jesús para nosotros, iglesia, is not an idea. no es una idea. He should not just be limited to just a prophet No debe ser limitado simplemente a un profeta or a good man. o un buen hombre. Like the book says in page 10, Como el libro dice la página 10, the life of the church la vida de la iglesia rises or falls se levanta o cae on whether Jesus remains central in doctrine, devotion, obedience, and mission. se mantiene si Jesús permanece centrado en la doctrina, la devoción, la obediencia y la misión. The church is where it is today La iglesia está donde está hoy because of who the head of the church por is, quien es la cabeza de la iglesia, who is Christ. quien es Cristo. We don't exist because of what we've done. Nosotros no church. existimos por lo que nosotros hacemos, iglesia. We exist because of the word of God. Existimos por la palabra de And Dios because of the testimony y por el of testimonio Jesus Christ. de What Paul wanted to make clear lo que Pablo quería hacer claro in the book of Colossians en el libro de Colosenses is the sufficiency of Christ. es la suficiencia de Cristo. It's like we always say, all I need is God. Es como nosotros decimos, lo único que necesito es The Dios. same thing is with Christ. Lo mismo es con Cristo. All we need is Christ. Todo lo que necesitamos es Cristo, Because he is founder of porque Él es the el body. fundador del cuerpo. He's the one who created the church. Él es el que creó la iglesia. He's the one who sent the Spirit Él of fue el God que envió el Espíritu to dwell amongst his people. para que habitara en medio de su pueblo. He is sufficient, church. Él es He suficiente, wanted iglesia. the church. This is the Apostle Paul. He wanted the church in Colossae Él quería, el apóstol Pablo quería la iglesia en Colosia to understand de poder entender that God's fullness, que la la llenura de Dios, there you go, he knows. dwelt in Christ. habita en Cristo. What Jesus did Lo que hizo Jesús, was make the Father hizo al Padre and the Spirit y al Espíritu visible to the people. visible a la Come gente. on, church. Como Colossians 1:19 Colosenses says, 1:19 dice, for in him all the fullness of God was pleased to dwell. por cuanto agradó al Padre que Él habitase toda plenitud. Do you understand what I'm saying? ¿Usted entiende lo que yo estoy diciendo? It says that he was Emmanuel, Dice que Él era Emanuel, God with us. Dios con nosotros. He was God with us. Era Dios con nosotros. He says he was one with the Father. Era uno con el Padre. He said, before Abraham was, I am. Antes de Abraham, yo soy. So he's either a lunatic Entonces, Él es un And a lunático blasphemer? y un blasfemo, or he says who he says he is. o Él dice quién Él es. The Father El Padre joyfully gozosamente chose to permanently place his entire divine nature escogió permanentemente poner su completa divinidad, his attributes sus atributos and power within Jesus. y su poder en Jesús. All the power. Todo el poder. He gave him authority. Él le dio a Jesús autoridad. Who do you think was in the beginning with God? ¿Quién usted cree que estaba en el principio con Dios? Let us Hagamos make man hacer el ser humano in our image. en nuestra imagen, conforme a nuestra imagen. You guys remember what I spoke about the word Elohim? Ustedes recuerdan la palabra de Elohim. It speaks of multiple gods. Habla de que habían múltiples en eso. Listen, Jesus Jesús
since we don't see him in the tomb any longer, como nosotros no lo vemos en la tumba más, he is who he says he is. Él es quien Él dijo que Él era. He was in the beginning. Él era en el with the principio Father. con el Padre. Jesus Jesús is our sustainer. es nuestro sustentador. And like the word says, Y como la palabra he is dice, head over all things. Él es la cabeza de todas las cosas. Creation Creación and the church y de la are iglesia held together in him. están juntas o aguantadas por Él. Here's my favorite story. Aquí está mi historia favorita de los evangelios. In Matthew En chapter Mateo 16, 16, when you read verses 13 to 18, del 13 al 18, it says that Jesus, dice que Jesús, he came into the district of Caesarea Philippi. viniendo Jesús a la región de Cesarea de Filipo, And listen to what he asked his disciples. y mira lo que le pregunta a sus discípulos. He says, who do the people say that the Son of Man is? ¿Quién dicen los hombres que es el Hijo del Hombre? Church, Iglesia, who do you say that the Son of Man is? ¿quién dices tú que el Hijo del Hombre es? And they said, Y dicen, some say John the Baptist, unos dicen Juan el Bautista, others say Elijah, otros dicen Elías, and others Jeremiah, y or otros one of the Jeremías, prophets. o alguno de los But profetas. look what he says Pero after. mira lo que él dice He después. said to them, Y él les dijo a but vosotros, who do you say that I am? y vosotros, ¿quién decid que yo soy? Oh, that's so deep. Es tan profundo. Let me tell you something. Déjeme decirle, He says, who do they think I am? dice, ¿quiénes ellos piensan que yo soy? Then he switched it up and said, you guys who've been following me, who do you say that I Y am? entonces lo reversa, y a ustedes que me están siguiendo, ¿quiénes dicen ustedes que yo soy? And Simon Peter Y replied, Simón Pedro dijo, oh, this is so profound. esto es tan profundo, He says, you are the Christ. tú eres el Cristo, He says, the Son of the living God. el Hijo del Dios viviente. Look at what Jesus answered him. Mira lo que Jesús le respondió. He said, blessed are you, Bar-Jonah. Bienaventurado eres Simón, hijo de Did you Jonás. notice the exclamation mark? ¿Notó la símbolo de So exclamación? that blessing Ese bienaventurado was probably loud. Blessed are you, Simon Bar-Jonah. fue bien fuerte. Bienaventurado eres Simón, hijo de Jonás. For flesh and blood did not reveal this to you. Porque no te lo reveló carne y sangre, But my Father Sino who is in heaven. mi Padre que está en los cielos. Oh, I tell you, Yo les digo, you are Peter, he says. tú eres Pedro, And on this rock, y sobre esta roca I will build my church. edificaré mi Look what he says iglesia. after. Y mira lo que dice And después. the gates of hell Y las- shall not prevail against Y it. las puertas del Hades o del infierno no prevalecerán contra ella. I want you to understand where they actually stood. Yo quiero que usted entienda dónde ellos se The paraban. place where they stood El lugar donde ellos estaban parados in Caesarea Philippi. en Cesarea de Filipo. They were in a location that was totally pagan. Ellos estaban en una localidad que era totalmente pagana o impía. It was a pagan stronghold. Era una fortaleza pagana. And it featured a massive cave. Y lo que estaba mostrando era una cueva masiva. It was associated with the Greek god Pan, Estaba asociado con el dios griego Pan, where the locals would worship false gods and emperors. donde los locales adoraban a los falsos dioses y a los emperadores. What Jesus wanted to make known Lo que Jesús quería hacerles saber was that there's a difference es que hay una diferencia between the secular worldly gods entre los poderes seculares and his own divine authority. y su propia autoridad divina. Basically, what Peter declared Pedro estaba declarando was that he was the Messiah, era que Jesús era el that Mesías, he was the anointed one, que él era el ungido, the Mashiach, el Mesías, which describes kings in the Old que Testament. describía a los reyes del Viejo The Testamento. question is, La pregunta es, who iglesia, do you say that Christ is? ¿quién dices tú que es Cristo? Who is he to you?
¿Quién es Cristo para ti? Do you know who he is? ¿Tú conoces quién es Él? Do we really know who he is? ¿En realidad sabemos quién es Él? We tend to deceive ourselves Usualmente nos engañamos a nosotros mismos because we play the part really well. porque jugamos la parte muy We bien. say the words. Decimos las We palabras. come to church. Venimos a la We iglesia. sing songs. Cantamos coros. But as soon as someone asks you, Pero en el momento who is Christ to you? Que alguien te pregunta quién es Cristo para ti. What is it that you're gonna say? ¿Qué es lo que vas a decir? Especially when they tell you who is Christ to you in a time where your life is in danger. Especialmente cuando te dicen quién es Cristo para ti cuando tu propia vida está en peligro. What are we gonna say? ¿Qué es lo que vamos a decir? Oh, he's just a prophet. Oh, él es un profeta. That's what the Muslims think. Eso es lo que los musulmanes piensan. A good man. Un buen hombre. That's what the Hindus think. Eso es lo que los hindúes piensan. But when we are asked with a knife in the hand, Pero cuando seamos cuestionados con un cuchillo en la mano or a gun in the hand, o con una pistola en la mano, who do you say Christ is? ¿quién dices tú que Cristo es? What are you going to say? ¿Qué tú vas a decir? This reminds me of 21 men. Esto me acuerda a 21 hombres. They were in Egypt, Ellos estaban en Egipto and Muslims y los musulmanes knew that they were Christian men. sabían que ellos eran cristianos. Actually, there was 20 Christian men, Habían 20 and there cristianos was one who didn't believe. y había uno que no creía. But something happened to that man Pero algo pasó a ese hombre. because those 20 men Esos 20 hombres were willing to be beheaded. estaban dispuestos a que los decapitaran, a que cortaran su cabeza. And then when they asked the 21st man, Y entonces cuando le preguntaron al 21, he says, I don't know who this Jesus is. yo no sé quién es este Jesús, But if they are willing to die for this Jesus, pero si ellos están dispuestos a morir por este Jesús, then I'm going to be willing to die for that Jesus. entonces yo estoy dispuesto a morir por ese Jesús. It's sort of like that thief on the cross Era como ese ladrón en la cruz that asked Jesus, que le preguntó a Jesús, remember me when you get to paradise. recuérdame cuando vayas al paraíso. And Jesus goes and answers him, Y entonces Jesús le responde, today will be with me in hoy paradise. estarás conmigo en el paraíso. I don't know if you understand. Yo no what I'm sé si saying. usted entiende lo que yo estoy diciendo. He has the key. Él tiene la llave. He has the key. Él tiene la llave. And he wants to give you the key. Y Él te quiere dar la so llave that you could break out para que tú puedas salir of the hell that you're living del in. infierno en el que estás viviendo. No longer Para que en más do nada I live, pueda yo vivir. but it is Jesus who lives in me. Pero es Jesús que vive en mí. We gotta be willing, church, Tenemos que estar dispuestos, iglesia, unafraid, sin temer, unapologetically. sin pedir perdón. If we were tough in the streets, Si back fuéramos, then, si éramos bien guapitos o guapitas en la calle, then we gotta stand firm. tenemos que mantenernos firmes in the truth of the word. en la verdad de la palabra. It's too late. Es We can't go back. muy tarde, ya no podemos retroceder. Because once that word dwells in your heart, Porque ya cuando esa palabra penetra en tu you corazón, can't deny any longer. ya tú no puedes negarlo más nada. Once you see your life, Cuando tú veas tu vida, and you're living in a different way, que estás viviendo de una forma diferente, there's no going back. no hay vuelta atrás. You cannot go back. No hay vuelta atrás. You gotta continue forward. Tienes que continuar No caminando. matter the situation. No importa la situación. We gotta go and we gotta say, Tenemos que ir y decir, oh, you know what? ¿sabes qué? My Christ, Mi Cristo, He is the way. Él es el camino. He is the truth. Él es la verdad. He is the light. Y Él es la vida. He is my creator. Él es mi creador. He is the true vine. Él es la verdadera viña. That's why I say Christ is. Por eso es que Cristo vive. John chapter 14 verse 15 says Juan 14:15 dice, that if you love me, si me amas,
Come on, read it. Léalo. If you love me, Si me amas, if you love me, si me amas, with all your heart, con todo tu corazón, if you love me, si me amas, with all your mind, con toda tu with mente, all your might, con todas tus if fuerzas, you love me, si me amas, you will do my commandments, or you will keep them. guardarás mis mandamientos. I could just imagine when he was in front of Peter, Yo me imagino cuando él estaba enfrente de Pedro and he's telling Peter, y él está diciendo a Pedro, Peter, do you love me? Pedro, ¿me amas? Yes, you know I love you. Sí, Señor, tú sabes que te amo. Take care of my sheep. Apacienta mis ovejas. Thank you, Father. Peter, Pedro, do you love me? ¿me amas? You know I love you. Tú sabes que te amo. Take care of the church. Apacienta o cuida la iglesia. Peter, Pedro, you love me. ¿me amas? Lord, you know all things. Señor, tú sabes todas las cosas. Something Algo that Peter did hizo Pedro. was similar to what Judas did, Fue similar lo que Judas hizo. but there was a difference there. Pero hubo una diferencia ahí. Judas felt sorry for what he did. Judas se sintió, He felt sorry for what he se did. sintió culpable de lo que él hizo. He went back to the priest and says, I don't want this. Él fue nuevamente a ellos y le dijo, yo no quiero esto. He regretted what he has done. Él se sintió de lo que había hecho. He had a chance to repent. Él tuvo un chance de He had arrepentirse. a chance to turn away Él tuvo un chance de tornarse and continue to follow the Messiah. y continuar siguiendo al Mesías. But it was too much Pero era tanto en él, preeminence. preeminencia, era tanto el That he peso, took his life in his own hand. que él mismo se quitó su vida. Something that belongs to God, Algo que le pertenece solo a Dios, he took in his own hand. él lo tomó en sus propias manos. But what Peter did, Pero lo que hizo Pedro, it says that when that last rooster crowed, cuando ese gallo cantó la última vez, it says he remembered what Jesus had told. Pedro recordó lo que Jesús había dicho. I love Jesus because he tells us. A mí me encanta Jesús porque Jesús nos dice, Él nos da la advertencia. He remembered Pedro se recordó and he left y se fue weeping bitterly. y lloró amargamente. You know what? Sometimes that's what we need to do. ¿Sabe que a veces eso es lo que nosotros necesitamos We hacer? need to be able to. Tenemos que orar amargamente. We gotta say, Lord, you know I love you. Tenemos que decir, Señor, tú sabes que te... Listen, we all get caught up. Todos, We all get caught up in one thing or the other. todos metemos la pata en una cosa o en la otra. But when you can continue to love God, Pero cuando usted puede continuar amando a Dios, all He tells you is to continue your walk. Él lo que te dice es que continúes tu camino. All we have to do is love Him Todo lo que tenemos que hacer es amarlo with all our hearts, con todo nuestro corazón, all our soul, toda nuestra alma, all our mind. toda nuestra mente. And then He says the second one's just like it. Y dice el segundo es como el primero. Love your neighbor as you love yourself. Ama a tu vecino como tú te amas a ti mismo. That is what it means to follow the commandments of God. Eso es lo que significa seguir los mandamientos de Dios. That the Lord help us, church, Que el Señor nos ayude, iglesia. from ever being people Por alguna vez ser gente who honor Him with our lips, que honramos con nuestros labios, but our hearts
pero nuestros corazones from you. están lejos de Él. Lord, help us to be obedient to your Señor, ayúdanos a ser obedientes a tu palabra. word. When He is the center, Cuando Jesús es el centro, everything else falls into place. todo lo demás cae en su propio lugar. And the church becomes what it always meant to be. Y la iglesia se convierte en lo que siempre se suponía que fuera. Dietrich Bonhoeffer says, Esta persona dijo, and it's also in the book, y también está en el it libro, says only those who believes is obedient, aquellos solamente que creen son obedientes and only he is obedient believes. y solo aquel que es obediente cree. Jesus demands lordship, church. Jesús demanda señorío. This is not an ask. Esto no es una petición. He knows what we need. Él demanda porque Él sabe lo que necesitamos. If we are his children, Si nosotros somos sus hijos e hijas, he demands lordship. Él demanda señorío. Demands to be sovereign over your life, Él demanda ser soberano sobre tu vida, because he will guide our steps. porque Él es el que va a guiar nuestros Listen, pasos. church, he will guide our steps. Él va a guiar nuestros pasos. There is time Hay momentos where he has to donde Él tiene shake up a tree que mover un árbol to get our attention. para tomar nuestra atención. He gotta shake it up. Él good. tiene que moverlo bien. He shakes it up Él mueve so that we never forget para que nunca olvidemos who is Lord quién es el Señor over my life, sobre mi vida, over your life. sobre tu vida. Here's my advice to you today, church. Aquí está mi consejo a ti, iglesia. For those of us who are saved, Aquellos de nosotros que somos salvos, let us examine ourselves. vamos a examinarnos a nosotros mismos. Let us be real and examine Vamos a ourselves. ser reales y examinémonos. Let us ask these questions. Vamos a hacer estas preguntas. Who or what ¿Qué o quién are we giving our time to? estamos dando nuestro tiempo? Who or what are we giving our thoughts ¿A to? qué o a quién le estamos dando nuestro pensamiento? Our conversation. Nuestras conversaciones, Whatever it is, lo que sea que es. who is taking first place? ¿Quién está tomando el primer lugar? It is time. Es church. tiempo, iglesia. It is time Es tiempo, to iglesia, dethrone que desentronemos anything that has taken place todo lo que está tomando el in our lugar lives en nuestras vidas that belong to God. que le pertenece. This is what the journey is all about. Esto es lo que la jornada se trata. I guarantee you this, Le garantizo esto, that the more que mientras más we delve deep into the word, the more entremos we pray, en la the palabra, more we fast, lo más que oremos, lo más que the ayunemos, more we separate ourselves. mientras más nos separemos a nosotros mismos. I'm not saying separate ourselves from your friends. I'm saying separate yourself to be alone with God. Y yo no digo que se separe de todo el mundo, Sort le of what digo Jesus did. que se separe un tiempo para estar con Jesús, When lo it mismo was- que él hizo. When it was heavy, Cuando estaba pesado, he would depart from the crowd. él se iba de la multitud. Even he understood Aún él entendió that he needed the power. que él necesitaba el that poder, only came from que the solamente venía del Padre. He gave us the perfect example. Jesús nos dio el What it is perfecto to ejemplo de qué era lo que teníamos que hacer When we find ourselves in a bind, cuando nos encontramos en una situación or we find ourselves not knowing what to do, o nos encontramos que no sabemos qué hacer. he's the greatest example. Él es el más grande ejemplo. Don't follow your pastors. No siga a sus pastores, Follow the word of God. siga la palabra de Follow Dios. the true rabbi. Follow the Siga al verdadero rabí, el follow the true God. verdadero maestro, verdadero Dios. Follow the true vine. La verdadera viña, Follow the truth. la verdad. Follow the way. Siga el camino.
Live your life according to His su way. vida de acuerdo a su voluntad. Guarantee you, Y yo le garantizo, yeah, you'll find yourself in a hard situation. seguro que se va a encontrar en situaciones difíciles. Oh, but your heart Oh, pero tu corazón will remain solid. se va a mantener de pie. It will remain firm Se va a mantener firme. because we stand Porque nos estamos parando on that foundation, en esa fundación, on that cornerstone en esa piedra angular that is Christ Jesus, que our es Lord. Cristo Jesús nuestro Señor. For those needing Jesus, Aquellos que necesitan a Jesús, don't think that He is a distant religious figure. no piense que Él es una figura distante religiosa. Know for sure Entienda de seguro that He is the living Savior que Él es el Salvador viviente o vivo, who gave His life for you. que dio su vida por ti. Trust Him today. Confía en Él hoy. Make Him Lord. Hazlo a Él tu Señor. The time is now, El tiempo es ahora, not tomorrow. no mañana. Now. El tiempo es ahora. Make Jesus central in your life. Haz Jesús central en tu vida. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Que el Señor May te the bendiga Lord make His face shine upon you y and te be guarde. gracious to you. Que el Señor haga resplandecer su rostro sobre ti y tenga de ti misericordia. May the Lord turn His face toward you Que el Señor alce sobre ti su rostro and give you peace. y ponga en usted paz. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Amen. Amen. God bless you, church. Dios le bendiga, iglesia.